Ha akon pagtan-aw, nakikita ko an usa ka makusog nga sugilanon mahitungod kon paano ako nagtrabaho hin duro para makabulig ha pag-urusa han kaugmaon. Maski hadit an ginaatubang, ako, pareho hin usa nga suga nga may kauswagan. Ginhihigugma ko an pagtuman han mga kabatan-onan para hin usa nga mas maupay nga adlaw ha kinabubuwason. Maaram nga klaro, an pagiging usa ko nga magturutdo diri la pagtutuman. Ini naglalakip hin usa nga pagtugong, pagpapabaskog ngan pag-inspirar han mga kabatan-onan nga may mga prinsipyo ngan kaaram para makasunod han mga komplikasyon han kinabuhi. Pinaagi han akon kasingkasing nga pagtrabaho, ako nagtutukod hin dalan para pagtuon, naglilimod hin usa nga kahibaro ngan kaaram, kaluoy ngan paglaom nga magpapabilin ha mga tuig nga mga rabot. Ha kada sindi han lampara, may kabubuwason nga naghuhulat ha akon. Ini nga lampara nagpapahayag hin kaaram ug kahibaro nga naghihingyap nga igbahin ha mga estudyante. An magturutdo ha baryo, ini usa nga ungod nga makuri. Makuri magtutdo ha mga baryo tungod han mga kakuri nga akon ginaatubang adlaw-adlaw. Usa ha primero nga rason amo an kawaray hin sapat nga pasilidad para ha edukasyon, pareho han internet, mga libro, ngan mga makabag-o nga mga gamit ha pagtutdo. An kakulangan hin transportasyon amo gihapon usa nga nagpapakuri ha pagtutdo, labi na ha mga lugar nga harayo kay kinahanglan mo pa tumabok ha mga sapa para tagan hin kaaram ug bahin hin kahibaro an mga estudyante. Bisan han mga haduol nga hamon, padayon ako nga naglalaban ngadto ha pagtutdo ha mga baryo kay natuod ako nga importante an edukasyon ha pagpapalawig han komunidad ngan paghatag hin paglaom ha mga kabataan. Ini naman nga adlaw, magtitikang an akon misyon. Good afternoon, children. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, classmates. Please take your seat. Human na an klase, naglalaom ako na may madadara hira nga pasalubong ha pag-uli. An kaaram nga akon ginbahin ha ira. Sugad an akon ginhihimo kada adlaw. Ngan karuyag ko ini, kay may misyon ako para ha kabubuwason han mga kabataan. Thank you. Matapos an adlaw han pagtutdo, akon ginlalakat na liwat an makuri nga dalan pauli ha akon balay. Ginkakaya ko an pagtabok ha sapa ngan makuri nga mga aragian, pero may dara nga kalipayan kay nakakahatag ako hin kaaram ha mga kabataan. Kabubuwason an kabataan. Asya ini an akon gintanom ha akon hunahuna, mapabalay man o eskwelahan. An ira ngan an akon paglaom, an akon ginaaghat, an akon ginhimo nga inspirasyon. Ako po ngayon hi Charmaine, usa nga estudyante ni Teacher Roxanne. Hi Teacher Roxanne, usa nga inspirasyon ko ha akon pag-eskwela hin maupay, ngan para matuman ko an akon pangarap na maging doktor. Hiya an nagtutdo ha akon nga maging determinado, kay amo ito an susi para maabot ko an akon mga pangandoy. Ako naman hi Denver, usa nga estudyante ni Teacher Roxanne. Duro kami nga nagpapasalamat ha iya kay bisan damo an iya gindudumaran nga mga pagsubok, an iya dedikasyon diri nagkulang. Nasulod kami, ngan ginpakita niya ha amon an daan nga kaaraman para han amon maupay na palaabuton. Ako naman hi Jasmine. Gusto ko maging parehas kan Teacher Roxanne, kay grabe an iya inspirasyon nga ginahatag ha amon. Ngan ginahatag niya an iya best para matutdoan kami hin sapat ngan husto nga kaaraman. The best super hi Ma'am Roxanne. Kay biskan kadamo han kakulangan han mga access sa edukasyon, kagaya ng libro, iba pa, iya ito ginahatag ha amon para la kami mabuligan. Ako naman hi Roxanne. Ako in usa nga teacher dinhi ha eskwelahan. An pagiging usa nga teacher dinhi ha baryo, in diri la harumamay, kay kinahanglan mo hin halaba nga pasensya ngan determinasyon. Bisan man makuri an ginaagihan, may paglaom la gihap nga matagan ko hin kaaram an mga kabataan. Oo, nasasamaran, nababalinas tungod han kaharayo nga ginbibinaktas, tikang ha balay ngadi ha baryo. Pero ano man an mahitabo, an akon paghigugma ngan pagtutdo ha ira in diri mababari. Ma'am, graduate na po kami. Salamat, Teacher Roxanne. Tungod imo, nakaya namon an amon pag-eskwela, kay ginbalon ko namon an imo yakan nga, kun may paglaom man, magpapadayon. Yay! Congrats! Ha kinasingkasing han baryo, hadton mga kabug-atan ngan kadaugan, usa ako nga maestra nga magtututdo ha mga kabataan. Ginhihimo an tanan para matutdoan hira ngan magin maupay nga mga tawo. Bisan duro han mga problema, diri mapupugngan an maestra, kay may paglaom nga makabulig ha kabataan. An maestra ha baryo diri la nagtututdo, kundi usa nga suga nga naglalamrag ha kasingkasing ha mga tawo, ngan an pagtutdo ngan paghigugma ha mga estudyante magpapadangat hin kahulogan ha akon kinabuhi. Atara, ba't kayo tumingin sa camera?